Cuncta equidem tibi, rex, fuerit quodcumque fatebor vera, inquit, neque me Argolica de gente negabor. Hoc primum, nec, si miserum fortuna Sinonem finxit, vanum etiam mendacemque improba fingit. Fando aliquid si forte tuas pervenit ad auris, Belidae nomen Palamedis et inculta fama gloria, quem falsa suproditione Pelasgi in sortem infando indicio, quia bella vetebat demisere leci, nunc casum lumine lubet. Illi me comitem et consanguinitate propinquum pauper in arma pater primis huc misit ab annis, dum stabat regno incolumis regumque vigebat concilis, et nos aliquod nomenque decusque gessimus. Invidia postquam pelaquis Ulixi, aut ignota loquor, superis concessit ab oris. Adflictus vitam in tenebris luctuque trahebam et casum insontis mecum indignabar a mi. Nec tacuit mens et me, forsicuat Ulyssem, si patros umquam remiassem victor ad Argos. Promisi ultorum et verbis odia aspera movui, in mi prima labes, in sempre Ulixes criminibus tegere movuis, in spargere voces in vulgum ambiguas et quaerere conscius arma. Nec requievit enim, donec Calchante ministro. Sed quid ego haec autem nequiquam ingrata revoluo, quive moror? Si omnis uno ordine habitis Achivos idque audire sat est, iamdudum sumite poenas. Hoc Ithacus velit et magno mercentur Atridae.